Ṭha hnga maw? April nihnih zanglei thawngchim ah kan tong ṭhan hna. Tu zanglei kan ruah ding pawl he tuchun Chinram chungah a cangmi le nizan he siseh cun Kawlram chungah a cangmi thawngpang pawl kan khawm khawmmi le kan lak khawhmi kha mipi sinah kan van langhter ṭhan lai i tuzaan le kan ruah ding pawl hi point tete in ka van tuah i point sarih hrawng si. Mah point sarih hi pakhat hnu pakhat tein fianternak zong ka van tuah chih lai i mipi sinah ka van langhter lai. Myo Aung Hlaing nih tulio nuhrin covo a kan lakpiakmi hi siseh, cun lihninnak in nunnak a liammi le kan ram dirhmun lihninnak a can hnu i ramdangmi le Myo Aung Hlaing karlak ah buainak a chuakmi tete zong hi langhter khawh ka van i zuam lai i Myo Aung Hlaing ca hin tutan lihninnak nih zeitluk dah buainak a chuahpi te lai i a ca hin zeitluk in dah ṭih a nun te lai timi kha ka van langhter chih lai. Cun Kawlram chung, oh, Chinram chung le Kawlram chung ah cangmi thawngpang pawl kha langhter khawh kan i zuam lai mu. E pakhat hnu pakhat in kal ṭhan hna lai i thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantuk in Laiholh tein thawngpang ngei pin nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe tuah ve u. Subscribe tuah kan fialnak hna ruang cu subscribe nan tuah ahcun nifatin thawngpang YouTube ka YouTube ah ka chia bak in nan phone ah khan notification lut lai i thawngpang nan ngai khawh peng ve lai. Asinain subscribe na tuah lo ahcun voikhat na hmuh sual hmanh ah voihnihnak cu fawi tein na hmu ti lo tlau lai timi kha van chim ka duh i thawngpang ngai peng a duh ve mi na si sual ah tiah subscribe tuah kan fialmi hna a si timi kha biahmai ṭhi phun kan chim duh. Okay. Pasarih chungah pakhatnak kan va lut hmasa lai thawngpang chung ka lut hna lai. Nongkio peng phan a phanmi China Red Cross phu China cu Taluk atu lio ah Myo Aung Hlaing biatak te a dirkamtu hriamnam a petu nuhrin covo a kan lakpiaktu Myo Aung Hlaing he rianṭuanṭi le Myo Aung Hlaing a bawmtu China Red Cross phu sac ralhrang nih meithal in an kah hna kong kha kan van langhter lai i Red Cross Red Cross phu hna hi zei bantuk dah an si ti ahcun atu lio Kawlrampi lihninnak le he pehtlai in China in rescue team a ra phanmi a rami an si. China le China a rami rescue team hna hi atu Nongkio peng ah lihninnak in harnak a tongmi mipi bawm ding le chanchuah ding ah an kal. Tiah kalmi hna sac ralhrang nih lampi ah an rak kah hna timi kha thawngpang kan theih. Sac ralhrang nih meithal in voi thum hrawng kan kah hna, an kah hna ti thawng kan theih i meithal kahnak ah thi le hliam kong ah thawngpang update a um lo ti law si tiang an kah hna ti timi kha a timi lawng thawngpang kan theih. Meithal le China Red Cross meithal an kah mi hna kong he pehtlai in amah lei Major General lei Pakhat a simi Thumin Nai nih Zaw Min Htun nih Zaw Min Htun nih a chim ning le a langhter ning cu atutan China Red Cross phu rescue team meithal kan kahnak hna ruang cu dir kan ti hna i an dir duh lo caah kan kahmi hna a si timi kha thawngpang mipi sinah fianternak tuah i thawng a thanh. Cun atutan kan kahnak hna hmunhma hi TNLA le sac ralhrang kanmah kan kah tawnnak hmunhma a si caah hi bantuk in ruahlopi ah van rat i dirhung kan ti hna an dir lo caah TNLA hlam an si tiin kan ruah hna i kan kahmi hna a si timi kha mipi sinah phisin. Le ka zei paoh kha va si ko sehlaw an kah cang hna caah kha ka kha si ko i mah kong ah hin Myo Aung Hlaing le China Red Cross China karlak ah zei bantuk buainak dah a chuak te lai timi cu kan thei lo. Tutan meithal an kahnak hna ruangah Red Cross phu rescue team China i a rami pawl buainak an ton ahcun sanda an va pia te lai i mipi sinah an langhter te lai. Ram kip nih an hmu te lai i China le Myo Aung Hlaing karlak buainak a chuak kho. Asilole an i pehtlaihnak ṭhat tuk caah China president nih ṭhatnak in khua khan te lai, tawlrel te lai timi cu kan thei lo. Zeipaoh kha va siseh law tutan Myo Aung Hlaing nih meithal a kahmi hna ruangah hin Myo Aung Hlaing caah thil tampi thil ṭhalo tampi a chuak kho. Lihninnak he van dai te lai. Lihninnak van dai hnu ah Myo Aung Hlaing nih zei thawngpang a chuak lem lai lo tiah ruah te men lai. Asinain thil hi pakhat hnu pakhat in Taluk siseh hmun dang ka dang zong nih an langhter thluahmah lai. Nizan ti nizan zong nan theih bantukin Japan news nih Min Aung Hlaing bom thlak kong he pehtlai in hin tluk lihnin harnak Kawlram mipi nih an ton lio ah bom a thlak tiah online chungah a langhter. News ah an chim cang. Thawngzam hna nih Kawlram chung ah cangmi thawngpang Min Aung Hlaing thil ṭhalo tuahmi kha an langhter cang. Tutan kan lihninnak Kawlram chung a chuakmi hi khattelei ahcun ngaihchia tuk ko nain khattelei ahcun Chin mipi le Kawlram mipi caah lam ṭha pakhat a si ve. Zeiruangah dah lam ṭha pakhat a si ka ti ahcun Min Aung Hlaing caah Cu hlan ahcun Kawlram chungah a cangmi thil hin ka chim tawn bantukin ramdang lei nih an thei lem lo. Asinain tu lihninnak he pehtlai in Kawlram mipi Kawlram chungah Kawlram mipi chan dingah Kawlram chungah ram thumnak ram hnihnak ummi a tlawm bik team team 17 leng kan ti la maw a phuphu a tam tuk an lut. Mah pawl he Mah pawl chungah hin secret agent zong an um ve, secret research a tuahmi zong an um lai. Kawlram dirhmun le sining zeidah a si timi kha research a tuahmi zong tampi an um lai caah Min Aung Hlaing caah hin lam tampi pit te lai i thil ṭhalo a tuahmi le Kawlram mipi nuhrin covo a kan lakpiakmi hi ramdangmi tampi nih an thei cang lai, an hngal cang lai timi kha atutan Red Cross phu China Rescue Team Kawlram mipi a kan bawm ding a rami pawl phu Min Aung Hlaing nih meithal a kami hna kong he pehtlai in von chimchih ka duhmi a si. Kan caah lam ṭha pakhat a kan awnpiaktu le kan caah kan ṭha Kawlram mipi caah lam a kan awnpiaktu miphun dang ram ah Min Aung Hlaing cu wanted misual miṭhalo a mipi hna thattu a si timi lam mipi a hmuhsak ramdang minung a hmuhsaktu thil pakhat a si kho timi kha ka van chim duhmi a si i Pathian nih a ṭha bik in khua kan khan piak ko lai timi zong kha ka van chim chih. A pahnihnak ah April in hin tiang atu sac ralhrang nih cazin an langhter ning ahcun a thi cangmi hi 2886 an si i hliam a tuar cangmi hi 4639 an si tiah sac ralhrang nih cun thawng an thanh. Asinain Kawlram atu lio kan dirhmun lihninnak in harnak a tongmi le a thimi, hliam a tuarmi le a thimi hna kong he pehtlai in Secret Agent Research nih an hlat ve ning ahcun nizan tini tiang ah thi cangmi hi 3340 an si i hliam a tuarmi hi nizan tini tiang ah cu 3517 an si. Min Aung Hlaing nih a langhter ni ahcun 2886 he thi an si. Asinain mipi ca thli tein rianṭuanmi hna nih an langhter ni ahcun 3340 an si cang. Hliam a tuarmi Min Aung Hlaing langhter ni ahcun 469309 an si. I mipi lei thli tein secret agent pawl nih an langhter ve ni ahcun tutiang hliam a tuarmi nizan tini tiang te ko seh April ni hnih si loin ahcun 357 an si. Ka van chim duhmi cu Min Aung Hlaing nih report a pekmi le mipi secret agent nih research tuahmi hna nih mipi sinah report an pek ning ai dang. Min Aung Hlaing lei in cun April ni hin tiang thongthum fai thongthum han tleng a thimi. Asinain Min Aung Hlaing bia cu zumh awk a tlak lo i kan mipi a thimi hna hi an tam cang timi kha mipi sinah chim ka van duh i thongthum hlei an luan cang lai 334 an si i nizan tini tiang ah atu ah hin cun 3405 cam phan cang lai tiah ka keimah le nih ka ruah ning le ka hmuh ning a si. A rauh hlan ah update a van tuah ṭheo lai. Update an tuah tiah mipi sinah update tuah khawh tu kan van zuam ṭhan te lai. Min Aung Hlaing a chimmi tu cu zumh awk a tlak lo i mipi nih biadik ah lak awk a ṭha lo timi kha atu tiang lihninnak in nunnak a liammi hna kong he siseh, hliamtuarmi hna kong he siseh, mipi sinah update ka van pek khawhmi kha si. Okay, a pathumnak ah Kachin ramkulh mi Moyi pengkomh KIA Brigade 4, Brigade 8 training kai lio ah sac ralhrang nih bom a thlak. KIA cu nan theih ding in Kachin or Karen ralkap army sawya khan si ko. Kachin ram an nih Kachin an si ni a ṭhawng bakmi an si. CNF Chinland Council he zong pehtlaimi an si. Eka zawn te chim ka van duhmi cu hin tluk e kan ram a buai lio ah lihninnak na kan din cu mawi lo Min Aung Hlaing nih a thar in bom thlak ṭhanmi cu a poi ngaingai. Zei si poah ah Min Aung Hlaing amah le mah lam a pitnak ding le lam a kharnak ding ca rian a ṭuanmi si ko. Kachin KIA sinah training kai cuahmah a kai liomi minung 38 nunnak a liam i bom thlaknak in minung 28 nih hliam an tuar timi kha thawngpang kan theih. Hliam tuarmi kan unau hna siseh, nunnak a liammi kan unau hna kan umnak cio tuarpi hna usih chungkhat ca zong thlacam bawm hna usih law hliam a tuarmi zong damnak an hmuh khawhnak ding caah thlacam bawm cio hna usih timi zong kha chim ka van duh. Uite mi Aung Hlaing thil ṭhalo tuahmi cu a rapthlak taktak fi a nung ngai timi zong kha chim si ka van duh. A palinak ah kahdohnak ngol chung ding in mipi ralkap nih mipi ralkap lei nih Mi Aung Hlaing sawmnak an tuah i nawlnak an tuah. Asinain Mi Aung Hlaing nih a duh lo i kahdohnak cu pehzul in ka kalpi lai cunglei in cunglei vanzuang in kahdohnak pehzul ka kalpi lai timi kha mipi ralkap sinah bialehnak a tuah. Mipi ralkap hna nih kan mipi nih harnak an tong tuk, lihnihnak dah kan den tuk, kan mipi kan rescue hna hau, kan chuah hna hau, kan bawmh hna hau tiin Min Aung Hlaing sinah nawlnak an tuah. Kahdohnak hi lawlaw ngol chung hna usih law tiah Min Aung Hlaing sawmnak an tuah i sac ralhrang sawmnak an tuah. Asinain mipi hriamtlai le mipi awka cu Min Aung Hlaing nih a reject kan ti la cu a duh lo i kahdohnak cu ka pehzulh lai tiah thawngthanhnak a tuah. Zeiruangah dah hin tluk mipi hmanh nih daihnak um seh kan ti lio ah ngol hna chung hna usih kan ti lio ah Min Aung Hlaing nih a duh lomi timi an ngei ṭheo lai tiah ka ruah i tuah ko seh kan caah advantage pakhat a si i ramdang a ummi hna nih Min Aung Hlaing thil ṭhalo a tuahmi he pehzulh in an thei lai i a caah lam a pitnak pakhat a si timi kha tuzaan lei va chim si ka duh i mipi awka cu Min Aung Hlaing nih a reject i kahdohnak cu pehzulh i mipi ralkap le sac ralhrang karlak ah kan kalpi lai kan tuah lai tiah Min Aung Hlaing nih a leh hna timi kha thawngpang kan theih. Okay. Asiah cu thawngpang dang ah kan lut ṭhan hna lai. Panganak ah Mindat le Kanpalet ah sac ralhrang nih bomb a thlak ṭhan. Mindat le Kanpalet lei hi sac ralhrang an um ti lo i Rakhine AA le Chin Brotherhood tam deuh an umnak a si. Cun CC ralkap cheukhat zong an um ve ko. Mipi um lo mipi um lo sac ralhrang um lonak ah Min Aung Hlaing nih lihnin lio ah kan ti la cu hin tluk harnak kan ton lio ah bomb a thlak ṭhan timi kha thawngpang kan thei. Mah zong hi kan ca advantage pakhat a si i hmailei Min Aung Hlaing lam phittu le lam a kharpiaktu thawngpang kan theih thawngpang thar a si timi kha van chim chih ka duh i mah kong he pehtlai in thi le hliam kong ah thawngpang ṭha tein kan thei lo. A ruang cu Kale Mindat le Kanpalet lei khi cu atu Brotherhood khi cu AA he rianṭuan ṭi an si tikah Rakhine AA khi Min Aung Hlaing nawl a cawnmi si. Chim duhmi cu an ralkap an thi ah na hliam ah mipi sinah langhter duh bal lo. An thi a thimi le a hliammi kong ah a thup bak in an thup. A ralkap thazaang langhter le mipi sinah hmuhter a duh lo. Ka van chim duhmi cu thi le hliam zong an um ko lai. Asinain amah Brotherhood le hruaitu hna nih an chim ning cun thi le hliam kong zeihmanh update an tuah lo i an langhter lo caah khan thi le hliam cu an um ko lai. Asinain an langhter lo i mipi sinah langhter awk a van ṭha ve lo. Mah kong he pehtlai keimah nih kalay ṭuanvo ngeitu hna si kho chung pehtlaihnak ka tuah te hna lai, ka chawn te hna lai. Atu bia ka van chim hlan ah kha khawl zong rak ka khawl ko i ka tlai manh ti lo, tlai deuh ka khawl ṭhan te hna lai i Mindat le Kanpalet ah sac ralhrang bomb thlak kong he pehtlai in mipi lei siseh CB le A lei lei zong thi le hliam le um um lo timi kha mipi sinah update tuah kho tu ka vun zuam ṭhan te lai. Mah nai mah mah bomb a thlaknak in kan theih khawhmi le an lang CB le nih an langhter ning cu inn le lo vialte cu a rawkmi a um timi kha thawngpang an thanh khawhmi le mipi sinah kan vun langhter khawhmi a si. Okay, a si ahcun kan pehzul ṭhan lai. Paruknak ah MNDAA le TNLA karlak buainak a chuak timi kha thawngpang kan theih. Le kan theih ding ahcun a tanglei ah amah nih cathanh an chuah ning in le amah nih statement ah mipi nih thawngpang thei ding in thawng an thanh ning cun a tam ngai i a tanglei ka van rel te lai i TNLA le MNDAA hi zei bantuk phu dah an si timi kha a tanglei thawngpang ka thawng thawngpang kong pehtlai in ka van chim hlan ah ka van fianter ta lai. MNDAA hi KIA sorry oh KIA a dotu pakhat an si. Cun tlangcung hriamtlai an si. Min Aung Hlaing he remdaihnak a ser cangmi an si annih he Taluk hruainak in. Cun TNLA he tulio ah KIA biatak tein a dotu le a buaipimi a buaimi an si ve. Le tlangcung hriamtlai ah tulio buainak ser bang bakmi hna cu KIA sorry TNLA le MNDAA le AA pawl he an si. Le tu AA phu CB lei kan ti la cu phu khat an si ko hna cu. MNDAA le TNLA le AA cu cu hlan ah hmunkhat ah rian rak ṭuanṭi an si i unau ah a sermi an si. Asinain atu Chin Brotherhood kan ti ko hna la cu Chin Brotherhood chung he aa pehtlaimi an si. Le amah le amah karlak buainak a chuak cang. Ka chim tawn bantukin CB chungah hin CB he pehtlaimi phu tampi he a rauh hlan ah buainak an cung a chuak te lai timi ka rak chim cang. Cun CB lei zong he tining te he he pehtlaihnak an tuah ahcun amah karlak zong buainak he chuak te lai tiah ka rak chim cang i atu ah buainak he chuak thluahmah. Ka van chim duhmi cu buainak chuahmi kha a ṭha ka tinak si lo. Asinain KIA sinah seh cun tlangcung hriamtlai Chinland Council ralkap le mi Chin mipi AA hmang in siseh cun AA le a team pawl hmang in KIA zong Kachin ralkap zong nunnak liam tampi an um cang. Sualnak ngei loin minung mah te um ko me thisen va chuah le a ram va chut hei ti a hmunhma va chut hei ti Myo Hlan sin nih an lak ciami hna va chut va chut le va fir a hmangmi pawl cu an tuah ning bantuk Pathian nih leirawl cu man ha tiin keimah nih ka hmuh ning si i KIA le sorry TNLA le MNDA zong cu unau kan si ti na tu ah buainak a chuak cang. Okay, an buainak kong he pehtlai in tanglei ah ka van langhter lai. Shan ramkulh chaklei kut kutkai khuapi ah Kongkang ralkap MNDAA hohaknak in lihninnak hartongmi caah tangka kawltu pawl cu TNLA ralkap nih an kham hna caah kaphnih karlak ah elnak a chuak i an i vua tiah theih a si. April nikhat chun suimilam hleikhat le cheu ah Kutkai khuapi ah MNDAA ralkap pawl cu lihnin hartongmi hna caah tiin tangka kawlnak an tuah lio ah TNLA nih an fu hna i an kham hna caah kaphnih karlak i vuaknak tiang a chuak. TNLA ralkap cheukhat an i hliam hma a fak ngai kong Kutkai khuapi um tualchung mi pakhat nih a chim. Har, har a tong, har tong i tangka a kawlmi harnak tong i har, harnak a tongmi ca i tangka a kawlmi MNDAA pawl cu TNLA nih hinka hin Hi bantuk tuah a ngah lo ti phun in an cak hna i bia elnak a chuak hnu ah an i vua dih. TNLA lei nih TNLA hi palek he ralkap he fak ngai dawh an si. MNDA ralkap pawl nih meithal kuang i an suk hna. TNLA ralkap pahnih cu an lu a kuai. Minung zeizat dah hliam a pumi an si ti cu fiang tein theih a si rih lo. Atu i kamhnih in Kaphnih in ralkap an i khong i motor i khuapi an hel tiah Kutkai khua pi um tualchung mi pakhat nih Seven Star News ah a chim. A van pe chap rihmi cu a luancia March thla chungah thla chung zongah khan Kutkai khuapi a ummi KIA Lianshui office i Lanshan office i ṭuanvo ngei KIA ralkap pawl cu TNLA nih hramhram in an chuahter hna i KIA ralkap le tualchung mi mi pahra hrawng an vuak hna tiah theih a si. Le ka zawn cu ka van chim cang ka van chim dih cang bantuk in atu KIA le TN MNDAA pawl he le Rakhine AA pawl he a hakau taktak mi tlangcung hriamtlai ah mah mah nih uknak kalpi le hruai a timi lawngte an si. Chinram chung zong CB le AA nih zei bantuk buainak dah ser nan theih. Cu ve bantuk in atu ah thlanglei tlangcung hriamtlai phu KIA le MNDAA karlak anmah Brotherhood le Brotherhood karlak ah buainak a chuak thluahmah cang. Atu ah atu tiang ah tlangcung hriamtlai a phuphu an um hna i KIA tangah PDA, PDF cheukhat an um hna i cun CNA tangah CDF tampi an um ve. CDF le CNA karlak buaibainak a chuak ngai hin ka thei rih lo. Cu KIA le PDF karlak ah buainak ngai a chuak ka thei rih lo. Kam hnih karlak na kap i na that na nong timi ka thei rih lo. Atu ah CC le he a ṭangṭimi CC le KIA cu an ṭangṭi. CC tangah ummi CNA le CDF karlak buainak a chuak ka thei lo kanmah Chinram Laitlang ah. Cu ve bantuk in ka Chinram zongah KIA le PDF pawl buainak chuak an ngei i an vuak i meithal kuan in an suk i an tha timi ka thei lo. Asinain Brotherhood chung a simi KIA, MDAA le AA pawl karlak buainak cu a tam chinchin cang tu ah zeidah an lawh ti lai timi ka thei lo i an tuahser bantuk in amah le amah karlak zong buainak a chuak thluahmah cang timi kha Tuzaan le mipi sinah van langhter chih ka duhmi a si i zei si poah ah buainak an ngeimi kha ṭha ka tinak si lo. Sinain an lungthin a ṭhat lo cem atu buainak tete kha chuahmi si ko. An hak ko ruangah le kan ramri van lam hlah u, kan ramri ah um hlah u, kan ramri nan cross kho lo timi ruangah buainak a chuakmi si ko. Chaklei thlanglei CB ram zongah CB ram ti hei ti hei ti chung ko seh ti. Atu AA control nak area CB complaint Mindat hrawnghrang ah nan thei Matupi hrawng ah CB nih kan ramri lawn lut nan nga lo kan kei song nang rat nan nga lo ti mipi an kham hna i CC ralkap zong kham hna bantuk in thlanglei TNLA le MNDA karlak zongah buaibainak chuak. Chin Brotherhood chung lawngte an si. Amah he pehtlai mi lawngte an si. Amah le amah karlak buainak fak ngai cang timi kha cun na van langhter chih ka duh. Okay. A pasarihnak ahcun atu le a linsa ngaimi 12 million a vaivuanmi kong he a vaivuanmi kong he pehtlai in CBC US nih cathanh an chuahmi kha zeitindah a si timi kha ka van langhter lai. A tanglei ah mah ṭial ning te ka van langhter lai i keimah ka hmuh ning kha ka van chim ṭhan te lai. 12 million kong ah zumlonak, mawhchiatnak le purdahnak vialte ngol in hmailei karhlan ṭi ding in CBC US nih sawmnak tuah sawmnak a tuah ti kha si. 12 million project tawlrelnak kong he pehtlai in zumlonak, mawhchiatnak le purdahnak vialte ngol in thazaang thar he miphun le ram caah kutsih in rianṭuan ṭi ṭhan ding in CBC US nih Closed Door Conference an tuahmi ah mipi sinah sawmnak an tuah. CBC USA Board of Director nih a luancia March 2000, March 21, 2022 ah Texas Chin Baptist Church, Dallas, Texas ah Closest Door Conference an tuahpi hna i Chinland Council Chairman Pu Zing Cung, CNFL Regional Committee USA, Hakha CDF Supporting Committee, Zophei CDF Supporting Committee, KKG CDF Supporting Committee, Editor, Auditor, BD le khua upa hna tiin minung 30 an i tel. Cu tonpumnak ah cun CBC USA nih a sermi CDF Supporting Committee nih 12 million project an tawlrel ning, thilri an zal ning le tangka an kuatnak bank kong fiangfai tein chimfiannak an tuah kong CBC USA nih an langhter. An langhtermi kong he pehtlai a tanglei ah ka van rel ṭhan lai. CDF Supporting Committee nih 12 million a tawlrelmi an fiantermi le Auditor report pekmi kongah bia-alnak le fianternak kan ngeih hnu ah pumpak nih ningcang loin tangka hmannak le vaivuannak a um lo tiah kan pom. Fund hmuhmi dihlak S12 12 12 million kha hi ti ko si mu. Thilri zalnak le dothlennak ca i hmanmi S 7 million hrawng an ti. Cun Europe kuatmi 5 million chungin a tangmi S 3 million something le company thilri a tangmi man hi S 1 million a si caah 12 million tlau lotlau le vaivuan dih bantukin bia an thanmi hi a dik lomi a si. Kan i tinning in thil a kal lo i sung le zatlak bu bantukin a langmi dihlak hi S 5 million a si tiah CBC US nih mipi sinah fiannak an tuah. CDF Supporting Committee nih ruahchannak nganpi he ram le miphun caah rian an ṭuan nain saduhthahnak le chunmang a tling khawh lomi cu kan miphun sung le zatlaknak a si ko. Hi kong ah hin tangka thotu vialte zong nih theihthiamnak na kan ngeih naklai kan i nawl hna. Cucaah cun 12 million project tawlrelnak kong ah zumlonak, mawhchiatnak le purdarnak vialte ngol cang usih law thazaang thar he miphun le ram caah khuasih in rianṭuan ṭi hna usih tiah Chin Baptist Church USA CBC USA nih mipi sinah nawlnak le sawmnak an tuah. Okay, fiang ngai ka van rel ko i mah chung comment ka pek ka van duhmi cu zeidah a si ti ahcun CBC US nih atu tiang ah 12 million a tlau i a vaivuan tiin mipi nih na kan mawhchiatmi hi a dik lo ti khin an caṭialmi cu a lang ning kha si ko. Eka zawn chim ka van duhmi cu a dik le dik lo cu um amah le kam cu a dik tiin khan tangka vaivuanmi a um lo ti an chim. Asi atutan catan chuahmi le a hlan in catan atutan catan an chuahmi le a hlan i zei kan ti la atutan meeting an tuah hlan ah le report audio an tuah hlan ah bia ra chuakmi ka zei bia dah a si vaurawng ah siseh a dangdang an chimmi ah khan hriamnam cawknak dingah kan kuatmi pa a thi tiah thawng a ra thanh. A hnu ah thi ṭhan lo tiah an thanh ṭhan. A thi caah tangka khoika dah phan khoika dah vaivuan timi kan hngal lo timi ka bia ra chuak. Chim duhmi cu a hlan ahcun tangka kha a vaivuan phun in an chim. Asinain tu ahcun tangka vaivuanmi a um lo tiah an chim ṭhan cang. Tangka kong he pehtlai in kam hnih in an chimmi cheukhat hruaitu nih an chimmi le atu CBC US chung member chung kan ti ko la cu an chimmi le statement an chuahmi he pehtlai in zohchih ahcun ai dang bak ai kal. Cu hlan ah tangka vaivuan a tlau an ti. Atu amah amah lila nih cu hlan ah a vaivuan a tlau an ti. Atu amah lila nih a tlau lo a vaivuan ṭha lo an ti hoi. Kan fialmi pa a thi an ti, a nung ṭhan an ti, a vaivuan lo, a vaivuan ṭhan ti. Mipi nih zeitindah kan fial lai timi, zeitindah kan tuak lai timi ka thei lo. Mah kong hin pehtlai in kei cu a vaivuan ko ahcun a lak in a dihlak in tlau cu a ngah lo. A lak a dihlak an cham kho lo hmanh ah tlawmpal te cu mipi hnangamnak a tel ahcun tangka hi an kawl ṭhan a hau i a kan pek ṭhan hau tiin ka ruah. Cathanh an chuahmi cathanh an chuahmi le online chung i Zoom meeting an chimmi bia dang caah zum awk a ṭha lo mah kong ah hin. Cun hi vialte tangka zong hi a vaivuan ding ahcun a pam. A ruang cu mipi nih ramdang ramthum a ummi hna nih thlen tiput in rian an ṭuanmi si. Mah tangka pek kong ah hin chawl nu le va chungkhar karlak buaibainak zong tampi a chuak nan theih. E a lak i vaivuan ding ca si kho lo tiah keimah ka hmuh ning si i an bia chimmi an cathanh chuahmi le online chung bia Zoom meeting an chimmi bia ca kal bak timi kha ka tuzan le kan langhter chih duh i mipi nih zeiti ah nan ruah ve comment tu ah rak ṭial te o timi kha van chim ka duh i. Okay, tuzan le kan ruah khom cu mai ve seh law thawngpang thar um seh le thaizing kan update kho tu ka van zuam ṭhan te lai. Nifatin kan YouTube channel thazaang kan petu nan dihlak cawlawm tampi kan ai. God bless you all.